АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу АллахӀа жоьжахатех хьалхавуьйтучу батте даьхнарш. Дала декъал дойла шу. Ткъа бакъдолуш, АллахӀа дӀавихкина тахана шу мостагӀа. И сийсаза мостагӀа, ша цхьаъ жоьжахате гӀур ма вац аьлла дуй биъна волу, цо элира: «Хьан сийлаллора уьш берриге нийсачу некъах тилор ма бу ас». АллахӀа аьтто бойла шу, и мостагӀа Дала дӀавихкина шуна. Шуна тӀекхача аьтто дӀабаьккхина цуьнан, адам АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь чӀагӀдалийта. Цул а йоккхачу мекарлонах а, хӀилланах а шу кхерийта. Ас дӀабоху, мархий батте мел ваьккхинчуьнга: Дала мархий батте даьхна вай, вай мостагӀа дӀавихкина, цхьадолу адамаш доцург, оцу шайтӀан метта дӀахӀиттина болу, уьш дӀабихкина бац. Цундела ларлолахь жинех волчу мостагӀчух а, ларлолахь адамех волчу мостагӀчух а. Баккъалла а мархий бутт ягарйина буьйсанаш ю, дагардалла денош бен дац, тӀеверза. Эшам хиларх боккха эшам бу Ӏийд дийнахь, мархий беттан деношка юхахьаьжча, хьо кхетар, хьо боккхачу аьттонах ваьллий. Синтеме хила, хьо Ӏехош долу шайтӀа дӀадихкина ду. Адам шайтӀанах АллахӀе хьо ларвар доьхуш, дикане новкъа вала, хӀай дика дан луург, тӀеверза диканна. АллахӀа Ӏалаш дойла шу.